Eesti apostelik administratuur on saanud 100-aastaseks. Rooma katoliiklus on aga Eesti territooriumil olnud väga pikka aega. Keskajal valitses katoliku kirik Eestis peaaegu 400 aastat. Eesti nimetati paavst Innocentius III poolt Maarjamaaks 1215. aastal. Ja kuigi hilisem reformatsioon jättis oma jälje, on tänane katoliiklus nii elav, et tundub tõesti, nagu oleks siin emalikku ettehooldust kandnud Jumalaema Maarja. Apostelik administratuur kui kiriklik institutsioon loodi Eestisse 1924. aastal. Administraatoriks nimetas püha tool peapiiskop Antonio Zecchini. Õige varsti saadeti Eestisse teenima noor sakslane Eduard Profitlich. Ta saabus riiki, mille keelt ja kultuuri ta ei tundnud, kuid armastus Maarjama vastu oli nii suur, et ta õppis ära eesti keele ja võttis Eesti kodakondsuse. Tubli töö kandis vilja, kui ta nimetati piiskopiks 1936. aastal, kuid tema tegutsemisaeg jäi lühikeseks. Euroopa olukord oli pingeline ja Eesti okupeeriti nõukogude võimu poolt. Algas inimeste küüditamine Siberisse ja paljude vaimulike tagakiusamine. Nii arreteeriti ka peapiiskop Profitlich juunikuu ööl 1941 ja deporteeriti Kiirovisse, kus ta aasta hiljem suri. Okupatsiooniperioodil kirikuelu Maarjamaal sisuliselt puudus. Nõukogude võimud lubasid Eestis tegutseda kahel katoliku kogudusel, Tallinnas ja Tartus. Siiski ei hääbunud kiriku tegevus täielikult. Katoliiklased, kes elasid okupeeritud nõukogude territooriumil, praktiseerisid vagalt ja vaikselt usku edasi. Hingehoiuga tegeles aastaid isa Krumpans. 1980. aastatel hakkasid kiriku ümber koonduma haritlased ja kultuuriinimesed. Vaikselt usuelu elavnes, kuni Eesti sai taas iseseisvaks. Tõeliseks kingituseks katoliku kirikule oli paavst Johannes Paulus II visiit Maarjamaale kohe taasiseseisvumise alguses. Paavsti pidulik missa Tallinna Raekoja platsil soojendab paljude südant tänasini. Samal aastal, 1993, saabub Eestisse tagasi vaimulik isa Vello Salo, kes oli katoliiklust üleval hoidnud eksiilis. Temast saab väärikas Pirita kloostri vaimulike katoliku kultuuri edendaja Maarjamaal. Teiseks vaimseks isaks sai prantslasest preester Guy Barbier, kes oli hinnatud pihiisa ning vaimulik juhendaja, keda paljud katoliiklased tänaseni meenutavad helge mõtte ja sõnaga. Eestisse saabusid ka esimesed nunnaordud. Püha Birgitta õeskond, kes tegutseb Pirital uues kloostrihoones, mis avati aastal 2001, ja halastuse missionäride nunnaordu, mis väsimatult aitab abivajajaid. Nende kloostrite uksed on avatud kõigile, kes otsivad lohutust ja tuge. Iseseisvusperioodil on kirik jõudsalt kasvanud ja katoliiklus on muutunud Eesti ühiskonnas nähtavaks. Elu on sisse tulnud ka teistesse kogudustesse, nii Ahtmes, Valgas kui suvituslinnas Pärnus, kus kirikuelu on täis energiat. 1996. aastal saabus Prantsusmaalt isa Philippe Jourdan, kes määrati apostliku administraatori generaalvikaariks. Mõned aastat hiljem nimetati ta paavst Johannes Paulus II poolt ka piiskopiks. Philippe Jourdan õppis kiiresti ära eesti keele ja temast sai peagi tunnustatud preester, katoliku kiriku eestkõneleja. 1996. aastal võib öelda, et kirik oli nagu beebi. See ei tanda muidugi, et varem ei olnud katoliku kiriku testis, et kogu aeg on olnud ja on inimesi, kes on tõesti pühendanud oma elu täielikult ja need inimesed tegid palju, aga lihtsalt võib öelda, et me olime tolle ajal veel nagu väike beebi ja nüüd me oleme nagu väike laps, ütleme, aga mitte enam beebi. Tänab, et peab veel kasvama. Aga ma arvan, et meie kasvame. Muidugi sellises ühiskonnas nagu Eesti ühiskond, kus nagu meie teame, see ühiskond on üsna kaugel siiski kirikus, religioonist, aga ma arvan, et see on
ka nagu uus võimalus. Ja mulle tunub, et eriti noortes seas võib-olla inimesed hakkavad rohkem mõtlema, et aga kas lisaks haigustele ja sõdadele, kas maailm pakub ka meile midagi, kas on mingi lootus, eks ole, selles maailmas. Ja selles mõttes mulle tunub, et võib-olla kriisi ajal just Jumal võib-olla annab rohkem armu ja võib-olla ühiskond ise hakkab rohkem mõtlema. Need väärtused muutuvad natukene. 100 aasta pärast muidugi ma väga loodan, et kirik, katoliku kirik on võib-olla rohkem levinud igale poole Eestis, kus seal, kus teda veel praegu ei ole. Ta on ka katoliku kogukond, on ka rohkem just ühiskonna osa. Ja eelkõige, et tulevad ka täisi pühakuid, eks ole, et meie seast. Ma arvan, et kiriku esimene vili rohkem isegi kui see arv, kui liikmete arv. See on see pühadus, see kvaliteet annab kui sügavalt, kui intensiivselt. Iga inimene oma igapäevases elus, mitte annud siis, kui ta on kirikus, vaid siis, kui ta on töö juures või oma pere juures. Kui sügavalt ta elab oma usku, kui palju just tema elu ja tema usk nagu kasvavad koos. Suurimaid ja ilusmaid kingitusi Maarjamaale oli paavst Franciscuse visiit Eestisse 2018. aastal. Teist korda oli Peetrus ametijärglane Maarjamaal ja jagas meile rohkelt õnnistusi. Täna pea 8000 liikmeline katoliiklaskond on väiksem katoliku kogukond Euroopas. Kuid samas üks neid katoliku kirikuid maailmas, mis kasvab igal aastal. Paljud inimesed liituvad kirikuga. Toimub palju laste ja täiskasvanute ristimisi. Kirik on Eesti ühiskonnas väga nähtaval ja arvestataval kohal. On tegus usu ja kultuurielu erinevates kogudustes üle Eesti.